Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ бон хорз! Тыхджын ӕмӕ фӕрнджын мыггаг, уидагджын ӕмӕ бирӕ къабазджын бӕласы хуызӕн у. Алы мыггагӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи ном ӕмӕ йӕхи бынат иннӕ мыггӕгты хсӕн. Ахӕм ныхӕстӕй мах райдайӕм нӕ ног программӕ Ирыстоны мыггӕгты тыххӕй Мӕ туг, мӕ кад, мӕ мыггаг ӕмӕ нӕ абоны равдысты хъайтартӕ сты Фидаратӕ. Бирӕ ирон мыггӕгты хуызӕн Фидараты равзӕрды истори дӕр бӕлвырд бӕрӕг нӕу, фӕлӕ мыггагӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ, йӕ мидис йӕ номы йӕ. Фидаратӕ, ома фидар, хъӕддых, тыхджын, сӕхӕдӕг дӕр хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, махӕн, дам, нӕ рӕуӕд дӕр богъы уаст кӕны, зӕгъгӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ мыггагыл куы дзурӕм, уӕд ӕнӕмӕнг бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ Фидаратӕ паддзахады хъуыддаджы уыдысты ӕмӕ сты бӕрнон. Бӕрнон сты царды дӕр, куыстуарзондзинад та у сӕ мыггаджы сӕйрагдӕр миниуӕг. Фидаратӕ ӕдзухдӕр тырныдтой ахуырмӕ ӕмӕ ахуыры хъуыддаджы дӕр вӕййынц раззагдӕртимӕ. Сӕ мыггаджы ис бирӕ хӕстон лӕгтӕ, ахуыргӕндтӕ, паддзахады кусджытӕ, дохтыртӕ, аивадархайджытӕ. Ис сӕм ӕгас Ирыстон дӕр сӕрбӕрзонд кӕмӕй сты ӕмӕ бафӕзминаг чи сты сӕ хъуыддӕгтӕй, ахӕм минӕвӕрттӕ, ахӕм куырыхон лӕгтӕ. Цыбыр ныхасӕй, фидар мыггаг уыдысты ӕмӕ сты Фидаратӕ рагӕй дӕр ӕмӕ ныронг дӕр. Нӕ фыдӕлтӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй Фидаратӕ рацыдысты Цъӕйы комӕй. Дзырдтой-иу афтӕ, цуанӕттӕ рацыдысты ӕмӕ комӕй-коммӕ цыдысты ӕмӕ Санибамӕ куы рбахӕццӕ сты уыцы коммӕ, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уыцы ком ӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхтысты ӕмӕ мыггагӕн загътой, мӕнӕ Хеосыран Осыран ссардтам хорз бынат ӕмӕ уырдӕм уым нӕхицӕн цӕрӕн бынӕттӕ скӕнӕм. Мӕ афтӕмӕй ӕрбафтыдысты ӕмӕ семӕ рахастой Цъӕйы комӕй Рекомы дзуар. Ӕртӕккӕ дӕр ис Цъӕйы ӕмӕ Санибайы. Ме хохы цъуппыл сӕвӕрдтой уыцы дзуар, ӕртӕккӕ дӕр Фидаратӕ кувынц уыцы дзуармӕ. Историон документтӕм гӕсгӕ стӕсӕм ӕнусы райдиан Фидараты мыггаджы рыййӕфта Тӕгиаты комы. Ӕрбӕлвырд кӕцы хъӕуы, уый бӕрӕг дзы нӕй. Фӕлӕ уыцы документтӕм гӕсгӕ Фидаратӕ уыцы рӕстӕджы сты фидар мыггаг, иннӕ мыггӕгты хсӕн нымад мыггаг, уыдис сӕм зындгонд хӕстон лӕгтӕ. Се хсӕнадон уавӕрӕн куы дзурӕм Фидаратӕн, уӕд уыдысты Фидаратӕ хӕдбар адӕм. Мӕнӕ нудӕсӕм ӕнусы ирон адӕм дзурын куы байдыдтой се хсӕнадон бартыл, уӕд Тӕгиатӕм гӕсгӕ цалдӕр мыггаджы, уыдонимӕ Фидараты дӕр, уыдон дӕр Тӕгиатӕм гӕсгӕ дзурын байдыдтой се хсӕнадон уавӕрыл. Ӕмӕ бынӕттон администрацийы, паддзахы администрацийы раз ӕрывӕрдтой фарста, цӕмӕй Фидаратӕ ноджы ма семӕ уыдысты Козыртӕ, хъуыссӕтӕ, чидӕртӕ ма ноджыдӕр ӕмӕ уыдон дӕр домдтой, цӕмӕй уӕздӕттыл нымад ӕрцӕуой, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ Фидаратӕм дӕр, иннӕ мыггӕгтӕм дӕр сӕхимӕ зӕхх куы нӕ уыдаид, фыдӕлтӕй сын чи баззади, ахӕм зӕхх, хӕдбар адӕм куы нӕ уыдаиккой, искӕмӕ искуы хъалон куы фыстаиккой, йе рбацӕуӕг адӕмыл нымад куы уыдаиккой, уӕд сын ууыл дзурӕн нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ цы адӕмы хсӕн цардысты, уыдон хорз зыдтой, кӕцы мыггаг цы къӕпхӕны лӕууы ӕхсӕнадон цардыл, уый. Бӕлвырд куыд у, афтӕмӕй Фидараты мыггаг рацыд Фидары номӕй. Фӕлӕ чи уыдис уыцы Фидар, кӕм царди ӕмӕ кӕд царди, уый зын зӕгъӕн у абон. Ӕрмӕст нӕм иу цымыдисаг бафиппаинаг ис. Нӕ равдыстыл кусгӕйӕ, нӕ къухмӕ бахауд Цӕгӕраты лӕппуйы чиныг нӕ кадджын фыдӕлты нӕмтты тыххӕй. Славных предков имена. Ӕмбӕлы дзы ном Фидар дӕр. Йӕ ныхмӕ та афтӕ фыст: Фидар Фидарус, то есть крепкий, аланское имя, аланский князь, XIII век нашей эры, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы къняз Фидараты мыггагмӕ исты бар дары ӕви нӕ, уый нӕ бон зӕгъын нӕу. Уымӕн дзуапп дӕтдзысты ахуыргӕндтӕ. Нӕ мыггаджы раззаг мыггаг уыди Цӕразонтӕ. Уыдонӕй райгуырдис фараст ӕфсымӕр ӕмӕ дзы иу хуынд Фидар. Ӕмӕ уыцы Фидар алыгъди Хохсанибамӕ. Ӕмӕ нӕ мыггаг уӕд сбирӕ сты. Хохсанибайӕ балыгъдысты Дӕргъӕвсмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Хъолхъайы цъити раджы кӕддӕр ракалди, ӕмӕ уӕд Санибагомы адӕм ралыгъдысты ӕмӕ мӕнӕ Джызӕлсӕрмӕ Санибайы раз ӕрбынат кодтой ӕмӕ сӕ уырдыгӕй уӕд алы хъӕутӕм ахӕлиу сты. Иры хъӕуты ахӕм хъӕу нӕй ӕмӕ Фидаратӕй кӕм нӕй. Куыд ма загътам, афтӕмӕй Фидаратӕн сӕ фылдӕр хай цардысты Хохы Дӕргъӕвсы ӕмӕ Хохы Санибайы. Нудӕсӕм ӕнусы Санибай Фидаратӕй бирӕтӕ ралыгъдысты быдыры хъӕутӕм – Ольгинскӕмӕ, Брутмӕ, Беслӕныхъӕумӕ, Хуымӕллӕгмӕ, Зӕронд Бӕтӕхъомӕ ӕмӕ Зилгӕмӕ. Зилгӕмӕ бацӕуӕны ис дыууӕ цыртдзӕвӕны. Адӕймаг сыл йӕ цӕст ма ахӕсса, уымӕн уӕвӕн нӕй. Фыццаг цыртдзӕвӕн арӕзт ӕрцыд Советон Цӕдисы хъӕбатыр Ӕхсараты Энверӕн. Дыккаг цыртдзӕвӕн рацыд скульптор Фидараты Хъӕрӕсейы къухӕй ӕмӕ арӕзт у Уӕрӕсейы паддзахы ӕфсады инӕлар-лейтенант Фидараты Афӕхъойы кадӕн. Йӕ рӕстӕджы раззагдӕр интеллигенцийы минӕвӕрттӕй иу, Фидараты Пацийы фырт Афӕхъо райгуырдис Зилгӕйы 1800 фарӕстӕм азы. Уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргонддзинад Афӕхъо райста Петербурджы Константиновы номыл кавалерион училищейы. Ӕрдзӕй Афӕхъо рахаста фидар зонд ӕмӕ бирӕ курдиӕттӕ. Сӕрибарӕй дзырдта авд фӕсарӕйнаг ӕвзагыл, Кавказы адӕмты ӕвзӕгты кой нал кӕнӕм, афтӕмӕй. Йӕ хӕстон службӕ Фидараты Афӕхъо райдыдта хуымӕтӕг унтер-афицерӕй ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ зонд, йӕ дӕсныйад ӕмӕ йӕ хъӕбатырдзинады руаджы схызт инӕлар-лейтенанты цинмӕ, командӕ кодта фыццаг туркистайнаг хъазахъхъаг дивизийӕн. Мах иу артӕй рацӕугӕ стӕм Афӕхъоимӕ. Ӕз мӕ мад мӕ фыдӕй бирӕ фехъуыстон уыцы лӕджы тыххӕй. Хорз, зондджын лӕг уыди, зӕгъгӕ, дзырдтой стӕй хсарджын лӕг уыди. Йе хсардзинад чи у, уый равдыста бирӕ хӕсты. Японы хӕсты, фыццаг дунеон хӕсты. Афӕхъойӕн йӕ хсардзинады тыххӕй Уӕрӕсе саккаг кодта авд ордены. Уыдоны хсӕн Сыгъдӕг Аннӕйы дыууӕ ордены, Сыгъдӕг Владимиры дыууӕ ордены ӕмӕ Сыгъдӕг Станислав ӕртӕ ордены. Уӕрӕсейы уыдон уыдысты тынг кадджын хӕрзиуджытӕ. Уымӕй дарддӕр ма йын лӕвӕрд ӕрцыди сыгъзӕрин хӕцӕнгарз. Йӕ уӕлӕ фыст уыдис за храбрость, зӕгъгӕ, хъӕбатырдзинады тыххӕй. Йӕ диссаг уый мидӕг уыди, мӕ афтид хӕстон лӕг нӕ уыди, фӕлӕ ма уыди тынг зондджын дипломат. Ри Уӕрӕсейы иннӕ бӕстӕтимӕ исты ныхасыл исты хъуыддагыл ныхас кодтой, уӕд-иу бӕрнон минӕварӕй Афӕхъойы ӕрвыстой. Арӕхдӕр мӕнӕ Пруссимӕ, Туркмӕ, Персимӕ. Уыцы бӕстӕты йын тынг кад уыди. Иу горӕт ис ахӕм, ды Персы, кӕцы Афӕхъойы номыл ис уынг. Пруссийы паддзахад ын саккаг кодта орден Корони, Турчы йын лӕвӕрд ӕрцыд орден Меджиди, Персийы хӕрзиуӕг та хуындис орден Льва и Солнца, зӕгъгӕ. Персы шахмӕ йын йӕхи номӕй дӕр балӕвар кодта хсаргард, кӕцы уыдис алмасидтӕй фӕлыст. Сабля сыпӕрнӕй алмазӕн. Октябры революци Фидараты Афӕхъойы ӕрыййӕфта Персы. Персы сахӕн бӕргӕ лӕгъстӕ кодта, мауал аздӕх Уӕрӕсемӕ, нӕ бӕстӕйы ӕрлӕуу, фӕсмон нӕ фӕкӕндзынӕ, ницӕмӕй цух уыдзынӕ. Фӕлӕ йӕм Афӕхъо нӕ байхъуыста. Уӕрӕсейы бонджын адӕм ӕмӕ паддзахы ӕфсады афицертӕ революцийӕ фӕсарӕнтӕм лыгъдысты. Афӕхъо та фӕсарӕнтӕй ратындзыдта Уӕрӕсемӕ, Ирыстонмӕ, цӕмӕй ахӕм тыхст заманы йӕ адӕмимӕ уа, уый тыххӕй. Ӕрмӕст нӕдӕр урсгвардионты фарс ӕрлӕууыд, нӕдӕр большевикты фарсыл рахӕцыд, фӕлӕ йӕ бон куыд уыдис, афтӕмӕй йӕ зонд ӕмӕ йӕ хъаруйӕ лӕггад кодта йӕ адӕмӕн. Уӕлдай диссаг та мӕм уый кӕсы, ӕмӕ стыр ахуыргонд лӕг уӕвгӕйӕ, инӕлар-лейтенант, дипломат уӕвгӕйӕ, Афӕхъо ахӕм хуымӕтӕг адӕймаг уыдис, ӕмӕ йӕ сӕрмӕ рхаста, зилгӕйӕ фыййауӕй ацӕуын дӕр. Фыййау нӕ, рады фыййау уыдис. Ӕмӕ уӕлмӕрдты къуыбырыл фос хызта, афтӕмӕй йӕ рӕстӕр бацӕйдзысты Дзӕуджыхъӕумӕ французаг делегацийы. Ӕмӕ сӕхи хсӕн сӕхи взагыл дзырдтой, кӕй бафӕрсӕм херхӕцы ран, куыд цӕугӕ у Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕмӕ Афӕхъо сыстадис, сӕ размӕ рацыдис ӕмӕ сын сӕхи взаг, французаг ӕвзагӕй, сыгъдӕг французаг ӕвзагӕй радзырдта, куыд цӕуын хъӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ, уый. Ӕмӕ куы ссыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ, уӕд горӕты хицау уыдис Байаты Гаппо. Ӕмӕ Гаппойӕн куы дзырдтой, уӕд йӕ мидбылты бахудтис ӕмӕ загъта, уый Афӕхъо йеддӕмӕ ничи уыдаид. Тынг хӕларӕй цардысты Байаты Гаппо ӕмӕ Афӕхъо. Раст зӕгъыс, Казбек. Уыцы хабӕрттӕ бирӕтӕ зонынц, Зилгӕйы дӕр, горӕты дӕр, фӕлӕ нӕ фӕсивӕд нӕ зонынц, Афӕхъо стыр ӕмбал кӕй уыдис Хетӕгкаты Къостайӕн, уый. Ӕмӕ Хетӕгкаты Къоста йӕ чиныг куы ныффыста «Ирон фӕндыр», уӕд фыццаг экземпляр балӕвар кодта Фидараты Афӕхъойӕн. Ӕмӕ йыл фыст уыдис «Мӕ фӕллой лӕвар кӕнын Фидараты Афӕхъойӕн». Уыцы чиныг рацыдис рухсмӕ Афӕхъойы фӕрцы. Бирӕ ххуыс ын бакодта ӕхцайӕ дӕр, куыд ӕмбал, афтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ чиныгыл ныффыста уыцы ныхӕстӕ. Иннӕ диссаг та уый у, ӕмӕ абон махӕн нӕ къухы ис мӕнӕ Афӕхъо йӕ къухӕй цы бӕласы ныв скодта Фидараты мыггагыл, Хёй. 1914 азы. Уӕдӕй абонмӕ уыцы бӕлас стылдӕрӕй-стылдӕр кодта ӕмӕ абон махмӕ ӕрбахӕццӕ ис уыцы бӕлас. Уыцы хъуыддаг уый тыххӕй уыдис, ӕмӕ Афӕхъо уыдис тынг ӕнувыд мыггагыл ӕмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕрста, йӕ фӕстӕ цы фӕсивӕд баззайа, уыдонӕй дарддӕр хӕццӕ кӕндзысты. Хъыгагӕн, йӕ дарддӕры хъысмӕт амондджын нӕ рауад. Уӕрӕсейы паддзахы ӕфсады инӕлар-лейтенант Фидараты Афӕхъойыл 1930 азы атылд НКВД-йы цалх. Йӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ, йӕ бирӕ лӕггӕдтӕ Уӕрӕсейӕн, Ирыстоны адӕмӕн иу нӕмыджы гӕрахӕй хахгонд ӕрцыдысты. 1989 азы реабилитацитӕ фӕстӕмӕ раздӕхта Фидараты Афӕхъойы кадджын ном ӕмӕ абон йӕ номӕй сӕрыстыр сты канд Фидаратӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстон дӕр. Ӕрӕфӕдоны галиу фарс Кӕсӕг-Балхъары арӕнтӕм хӕстӕг ӕрӕнцад быдыры Дӕргъӕвс. Дӕргъӕвсӕгтӕн сӕ райгуырӕн хъӕу тынг зынаргъ у, ӕмӕ ӕрвылбон дӕр Хуыцауӕн табутӕ кӕнынц, ацы дзӕнӕтон бынӕтты кӕй ӕрцардысты, уый тыххӕй. Фӕлӕ ацы хъӕу нӕ равдыстмӕ цы бар дары, бафӕрсдзыстут сымах. Хъуыддаг та уый мидӕг ис, ӕмӕ быдыры Дӕргъӕвсӕн йӕ бындур ӕвӕрӕг уыд Фидаратӕй. Бӕлвырддӕр та Фидараты Тегойы фырт Темыр. Йӕ рӕстӕджы дзырддзӕугӕ лӕгтӕй иу, Фидараты Темыр, уыд Дунайы хӕсты архайӕг. Уыцы хӕст уыдис Уӕрӕсейы ӕмӕ Турчы хсӕн. Ӕмӕ куы банцад, уӕд Темыр сӕрӕгасӕй ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕу Хохы Дӕргъӕвсмӕ, уӕды рӕстӕджы хорзӕхтимӕ. Фидары фырт уыдис Георгийы дзуары ӕххӕст кавалер. Темыр федта, адӕм куыд цӕрынц Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты, уый, ӕмӕ ӕмбӕрста, хӕххон уавӕрты цард у ӕрмӕстдӕр хъизӕмары хос. Дӕргъӕвсы цӕрӕг Сасиаты Георгий йе мдзӕвгӕйы афтӕ ныффыста Темыры тыххӕй. Уӕд Шипкӕйы фцӕгыл хъазуат хӕст куы цыди, Фидары фырт Темыр лӕгау уым хӕцыди. Ӕртӕ дзуары паддзах дзӕгъӕлы нӕ радта, уый туркаг лӕбурджытӕй уацары райста. Балканы стыр хӕст кӕронмӕ куы фӕци, хӕххон хъӕу Дӕргъӕвсмӕ Темыр уӕд ссыди. Хӕхбӕсты ӕвадӕттӕ уымӕн йӕ сагъӕс, быдыры ӕрцӕрын скодта сӕйраг хӕс. Дунайы хӕстӕй куы ссыдис ӕмӕ куы федта йӕ райгуырӕн хъӕумӕ куы ссыдис, хохы Дӕргъӕвсмӕ та куы федта уавӕртӕ, хӕххон уавӕртӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый размӕ Европӕйы федта, куыд цӕрынц адӕм, уый, ӕмӕ уым хъӕубӕстимӕ бауынаффӕ кодтой быдырмӕ ралидзын. Ӕмӕ йӕ кӕсгон хӕлӕрттӕй, уӕздӕттӕй баныхас кодта, бадзырд скодтой ӕмӕ зӕххытӕ балхӕдтой. Ӕрцардысты уым. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хуымӕтӕг хъуыддаг нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ 6 километры бӕрц арӕнтӕ дарддӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты. Хъӕу ӕрцардис уым ӕмӕ Йӕхӕдӕг Темыр уым уыдис фыццаг хъӕуыхицау. Уымӕй уӕлдай ма скъола дӕр сарӕзтой, хъӕу райрӕзтис. Афтӕмӕй уыцы ӕвӕрӕн бахаста Темыр ӕмӕ йын уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕтӕг нӕу. Ирыстоны зӕххытыл ма уыцы хъӕздыг зӕххытӕ, ӕнӕхӕр зӕххытӕ бафтыдысты. Бирӕ хӕттыты-иу мӕ фыды бафарстон, ӕрӕбыныл лӕгъз зӕгъын, ам Фидараты фылдӕр куы рцардысты, уӕд Фидаратӕ тигътыл цӕмӕ цӕрынц? Ӕмӕ-иу мӕ фыд бахудти ӕмӕ-иу ницы мын загъта. Ацӕрдзынӕ, дам, мӕ дам, фӕстӕ базондзынӕ. Уый зӕххытӕ балхӕнгӕйӕ йӕ хиуӕтты ӕрцӕрын кодта ӕвзӕрдӕр зӕххытыл, цы адӕм ракодта, уыдоны та ӕрцӕрын кодта хъӕздыгдӕр зӕххытыл. Ӕмӕ фидарады хӕдзӕрттӕ Дӕргъӕвсы куы ныццӕуат, уӕд куы бакӕсат, уӕд иуылдӕр фидаратӕ сты тигъы хӕдзӕрттӕ. Ома адӕмы йӕ хъӕубӕсты ӕнгом кодта, цӕмӕй фидаратӕ тигъты ӕрбадынмӕ, иннӕ Мамсыратӕ Хъуыдакатӕ, Дзарасатӕ чи рцарди, уыдон иууылдӕр ӕцӕгӕйдӕр ӕрцардысты фидараты хсӕн ӕмӕ сыл хъӕддых хӕцыди ӕмӕ сӕ размӕ кодта. Ахӕм диссаджы адӕймаг уыди Фидараты Темыр. Ирон адӕм кувӕг адӕм сты, кувынц Стыр Хуыцаумӕ, зӕдтӕм, дауджытӕм. Хохы Санибайы ӕмӕ хохы Дӕргъӕвсы цӕргӕйӕ Фидараты минӕвӕрттӕ ӕххӕст кодтой ирон дины ӕхсӕнадон ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ӕппӕт Саниба кӕмӕ кувынц, уыцы Рекомы-иу дзуары лӕгтӕ уыдысты Фидаратӕ. Уӕдӕ Дӕргъӕвсы комы зындгонддӕр дзуӕрттӕй иу у лӕппутӕдӕттӕг фырдзуар ӕмӕ нымад у Фидараты мыггаджы дзуарыл. Нывондӕн ын-иу ӕнӕмӕнг ӕрхастой урс фыр ӕмӕ-иу скуывтой: О фырдзуар, фырыхъулы хуызӕн лӕппутӕ нын ратт. Нӕ фыдӕлтӕ кӕрӕдзийӕн афтӕ арфӕ кодтой, фырыхъулы хуызӕн лӕппутӕ дын райгуырӕд, зӕгъгӕ. Йемӕ фырыхъулы хуызӕн лӕппутӕ куыд уой ӕмӕ, куыд загътон, афтӕ стыр лӕгтӕ куыд суой, ӕмӕ ма ноджыдӕр бирӕ лӕппутӕ куыд бафтиа, Фидаратӕм мӕ загъд кӕд искӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕни, уӕддӕр нӕ зонын, фӕлӕ лӕппутӕ гуыраг у. Мӕнӕ мӕ фӕндзгай, ӕвдгай, ӕхсӕзгай фырттӕ, ӕртӕ дӕлдӕр никӕм баззади, ахӕмтӕ. Афтӕмӕй Фидаратыл, мӕнӕ куыд загътон, афтӕ бирӕ фырыхъулы хуызӕн лӕппутӕ куыд ӕфтиа, сау сӕр фӕсаккаг кӕны. Фидаратӕн сӕ зӕрдиаг куывд Хуыцаумӕ фӕхӕццӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ сӕ лӕгагурыны сӕр никуы бахъуыдис. Сӕ мыггаджы ӕцӕгӕйдӕр гуырдис ӕмӕ гуыры фырыхъулы хуызӕн лӕппутӕ, сахъгуырд лӕппутӕ. Уӕлдайдӕр ӕсгуыхтысты сӕ хӕстон лӕгтӕ. Сӕ мыггаджы фыццаг афицертӕ фӕзындысты нудӕсӕм ӕнусы райдиан Фидаратӕ Эльберт ӕмӕ Тотыр. Уыдоны фӕстӕ сӕм цалдӕр фӕлтӕры дӕр уыдис бирӕ афицертӕ. Уӕлдай зындгонддӕр се хсӕн сты Фидараты Пацийы фырт Афӕхъо, инӕлар-лейтенант, ӕмӕ штаб-ротмистр Фидараты Тотыры фырт уый дӕр Афӕхъо. Уӕдӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ дӕр бирӕ лӕппутӕ ацыдис Фидаратӕй. Ӕрмӕст Фидараты Ислам йӕ авд фыртӕй фронтмӕ арвыста ӕхсӕзы. Кӕстӕр нырма сывӕллон уыди, ӕмӕ йӕ иу фыртӕй фӕстӕмӕ иннӕ фондз хӕстоны сӕрӕгасӕй сыздӕхтысты быдыры Дӕргъӕвсмӕ. Ӕрмӕстдӕр быдыры Дӕргъӕвсӕй 16 ӕмӕ 20 лӕппуйы азы хӕстмӕ, уӕдӕ иннӕ хъӕутӕй дӕр ахӕм хъӕу нӕй Фидаратӕй Фыдыбӕсты хӕстмӕ чи нӕ ацыдис. Уыдис ма нӕм ахӕм фӕсивӕд дӕр. Ер райсӕм Фидараты Хъамболаты фырт Муради. Муради цардис Грознайы, ӕмӕ уым ахуырдзинад райста ӕфсӕнвӕндаджы ахуырдзинад. Ӕмӕ куыста Ермоловский станцӕйы хицауӕй. Стӕй уӕд дӕй уырдыгӕй арвыстой Украинӕмӕ, Сарнамӕ, ӕмӕ уым хӕст ӕрцахста. Йӕхицӕн скодта партизанты къорд ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй архайдта немыцы ныхмӕ. Бирӕ эшелонтӕ срӕмыгъта йӕ заманы. Баст уыдис зындгонд партизан Кузнецовимӕ. Ӕмӕ йын йӕ гӕххӕттӕ арвыстой Мӕскуымӕ, хъуамӕ йын радтаиккой Советон Цӕдисы хъайтары ном. Фӕлӕ цы самолет тахтис, уый ӕрыппӕрстой немыц ӕмӕ гӕххӕттӕм куы ркастысты, уӕд Мурадийы ӕрцахстой ӕмӕ 40 ӕртыккӕгӕм азы фехстой. Уӕдӕ ма нӕм уыдис Георгий Фидараты партизан, уый дӕр тынг сгуыхтдзинӕдтӕ равдыста. Уыдис нӕм Хъасболат Фидараты юный партизан 14 аздзыдӕй куыста партизантимӕ. Ӕртӕккӕ у хӕстон булкъон отставкӕйы, не хсӕн ис. Тынг хъазуатӕй кусы ӕртӕккӕ хӕххон металлургон институты ахуыргӕнӕгӕй. Дӕ хорзӕхӕй рӕстдзинад мӕм нӕвӕр. Стыр бузныг. Рӕстдзинад нӕм хӕзнадурау ӕрттивы. Рӕстдзинад у ирон туджы ӕртах. Уый бирӕтау йӕ ном, йӕ хуыз нӕ ивы, у раздӕрау ирон дзырды гӕнах. Ирон адӕймаджы цард ын ацы газетӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фидаугӕ дӕр нал скӕнид. Йӕ кой та нӕм уый тыххӕй рацыдис, ӕмӕ Рӕстдзинады историмӕ ныридӕгӕн Фидараты мыггагӕй дыууӕйӕ бацыдысты, куыд йӕ сӕйраг редактортӕ, афтӕ. Сӕ фыццаг уыд Фидараты Георги. Георги уыдис Ирыстоны фыццаг профессионалон журналисттӕй иу. Райгуырд быдыры Дӕргъӕвсы ӕмӕ газеты куыст бирӕ кӕй уарзта, уымӕ гӕсгӕ ӕрыгон лӕппуйӕ райдыдта Рӕстдзинадмӕ уацхъуыдтӕ фыссын. 1926 азы Георги партимӕ куы бацыдис, уӕд ӕй арвыстой Мӕскуымӕ. Уым уыдис журналистты институт. Каст ӕй куы фӕци ӕмӕ Ирыстонмӕ куы рыздӕхт, уӕд уал ӕй фыццаг сӕвӕрдтой газет «Ӕрыгон большевик-ы» редакторӕй. Йӕхи дзы равдыста курдиатджын журналистӕй ӕмӕ арӕхстджын разамонӕгӕй. Уымӕ гӕсгӕ 1932 азы снысан кодтой Рӕстдзинад-ы бӕрнон редакторӕй. Азтӕ рацыдысты, газеткӕсджыты иу фӕлтӕр иннӕ фӕлтӕры ивта, ӕмӕ та абон дӕр Рӕстдзинад-ы сӕргъыл лӕууы ацы мыггаджы минӕвар Фидараты Дзахоты фырт Булат. Нӕ республикӕйы журналистты цӕдисы сӕрдар Фидараты Булат Рӕстдзинад-ы размӕ бирӕ азты дӕргъы курдиатджын разамынд лӕвӕрдта нӕ паддзахадон телерадиокомпани «Алани-йӕн». Булаты разамынд рӕстдзинадыл дӕр хорзырдӕм фӕзындис. Газет цӕуы йӕ хуыздӕр традициты фӕндагыл, баззадысты йӕ сӕйраг темӕтӕ, фӕлӕ ӕмрӕстӕджы рӕстдзинад йе ргом фылдӕр раздӕхта нӕ абоны цардмӕ. Фӕхъӕздыгдӕр ис йӕ мидисӕй дӕр ӕмӕ йӕ ӕдде бакастӕй дӕр. Фидараты хабӕрттӕ кӕнгӕйӕ мах бабӕрӕг кодтам Беслӕны маисы комбинат дӕр. Продукци дзы уадзынц хойраджы промышленностӕн, сӕйрагдӕр нартхоры крахмал, патӕкӕ ӕмӕ нартхоры зети. Советон Цӕдисы рӕстӕг Беслӕны маисы комбинат йӕ авналӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ йӕ технологийӕ Европӕйы ахӕм куыстуӕтты хсӕн нымад уыдис ӕппӕты хуыздӕрыл. Мах та ацы комбинаты историйы дӕр ссардтам дыууӕ сгуыхт адӕймаджы фӕд Фидараты мыггагӕй. Куыд базыдтам, афтӕмӕй ацы комбинат сырӕзт зӕронд заводы бындурыл фыццаг фондзазоны фыццаг пятилеткӕйы рӕстӕг. Арӕзтады сӕйраг инженер та дзы уыдис Фидараты Валодя. Комбинатӕн Фидары-фырт проект ӕрласта Германӕй, фӕлӕ йыл немыцаг инженертӕ куыд бакуыстой, уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ курдиатджын инженеры зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Ӕмӕ та уӕд ӕнӕхъӕн делегацийӕ ног проект агурӕг абалц сты Америкӕмӕ. Уым уыдис дыууӕ ахӕм куыстуаты – Арго ӕмӕ Феникс-Форд сӕ нӕмттӕ. Мӕ хъустыл ахӕм хабар ӕруади, ӕргом зӕгъгӕ, зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнын, раст у ӕви нӕу, фӕлӕ, дам, Феникс-Форды нӕ немыцаг проектмӕ куы ркастысты, уӕд бадис кодтой, ай, дам, мах куыстуаты фыццаг проект куы у, зӕгъгӕ. Хорз ӕмӕ не сфидар кодтат, ӕндӕр сымахыл дӕр ӕрцыдаид, махыл цы рцыдис, уый. Завод срӕмыгътаид ӕмӕ адӕм фесӕфтаиккой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй крахмал ӕмӕ патӕкӕ уадзгӕйӕ сывзӕры срӕмудзынӕй тӕссаг кӕмӕн у, ахӕм компоненттӕ, ӕмӕ уыцы цех аразын хъӕуы хицӕнӕй. Немыцаг проекты та уый нӕ уыдис. Афтӕмӕй Фидары фырты руаджы бахызтыстӕм стыр фыдбылызӕй, ӕмӕ ацы комбинат та сарӕзта Фидараты Валодя Феникс-Форда ног проектмӕ гӕсгӕ. Ацы комбинаты баззади Фидараты Смелы ном дӕр. Смел бирӕ азты бакуыста уым директорӕй, куыста райисполкомы, райкомы, Рахизфарсы районы ӕмӕ адӕмӕн уарзон лӕг уыди. Стӕй уӕд районы хицауад ӕркастысты ӕмӕ БМК-йы хабӕрттӕ хорз нӕ цыдысты. Ӕмӕ Смел уыди тынг сӕрӕн кусӕг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кодтой ӕмӕ загътой, Смелы уырдӕм арвитӕм ӕмӕ йӕ йӕ къахыл слӕууын кӕна уыцы комбинат, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ рауад ӕмӕ йӕ арвыстой уырдӕм. Смелы мӕ уым кусын райдыдта. Хъуыддаг афтӕ рауад ӕмӕ ӕркасти ӕмӕ реконструкци кӕнын райдыдтой уыцы комбинат. Модернизировать скодтой ӕмӕ сабыргай йӕ фыццаджы охмӕ бацыди. Куыд уыди раздӕр, афтӕ кусын райдыдта ӕмӕ Европӕйы фыццаг бынатмӕ рахызти ӕмӕ иууылдӕр Хуыцаумӕ куывтой, мӕнӕ цы хорз хабар у, зӕгъгӕ, кусӕгӕй йедӕй цин кодтой. Ахӕм Смел уыди. Фидараты Смелы ӕмвӕзадыл ис Фидараты Хъазыбег дӕр. Хъазыбег махӕн уыдис зынаргъ хистӕр ӕфсымӕр, уыдис стыр зӕрдӕйы ӕмӕ стыр зонды хицау. Ӕнӕкӕрон уарзта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны. Бирӕ йын балӕггад кодта, партион куыст кодта, фӕлӕ мӕнӕ мах афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъӕм, бюрократы науӕд чиновниктӕ, зӕгъгӕ, адӕммӕ дӕрддзӕф чи вӕййы, уый уыдонӕй нӕ уыдис. Уый уыдис адӕмимӕ ӕмӕ адӕмы рыст дӕр ӕмбӕрста ӕмӕ-иу хъуыддаджы дӕр куы бацыди, уӕд ӕм-иу уый уыцы цӕстӕй касти. Уымӕй уӕлдай ма уый уыдис махӕн хистӕр ӕфсымӕр, кӕцы кӕстӕртыл йӕ арм дардта ӕмӕ хъуыды кодта кӕстӕрты фидӕныл. Бирӕтӕн баххуыс кодта, сӕ фарсмӕ-иу балӕууыди бахъуаджы заманы. Абоны, мах, абоны бон махӕн Хъазыбег ис нӕ зӕрдӕты, ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр у фӕзминаг йӕ хорз хъуыддӕгты, йӕ куырыхон зондӕй ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй йӕ нӕ фӕсивӕд зоной, ме хъуыды кӕной. Фидаратыл дзургӕ, нӕ хъус чи зоны, мӕ фылдӕр ӕрдардтам ивгъуыд заманмӕ. Уӕды рӕстӕджы хабӕрттӕ адӕймагмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ цымыдисагдӕр фӕкӕсынц. Фӕлӕ Фидараты хистӕр фӕлтӕртӕ сӕ фарн семӕ нӕ хастой. Фидаратӕ абон дӕр раздӕрау ӕсгуыхынц, нӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнынц, сӕ фыдӕлтау уарзынц нӕ Фыдыбӕстӕ, Ирыстонӕн, нӕ адӕмӕн лӕггад кӕнын фӕразынц. Не мдугонтӕй сӕ мыггаджы кадмӕ кад чи фтауы, уыдоны се ппӕты нӕ ранымайдзыстӕм бирӕ сты, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр зындгонд чи сты, уыцы нӕмттӕ уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм уӕ зӕрдыл. Медицинӕйы къабазы адӕмӕн сӕ курдиат ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй лӕггад кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыр, хирург, офтальмолог Фидараты Игорь. Нӕ республикӕйы сӕйраг уролог, медицинон наукӕты доктор, профессор Фидараты Феликс. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр, ӕппӕты ӕрыгондӕр медицинон наукӕты доктор Ирыстоны, профессор Фидараты Алыксандр. Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысады клиникон рынчындоны директор Фидараты Олег. Аивады къабазы сӕ мыггагӕй уӕлдай фесгуыхтысты Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Фидараты Альберт. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Фидараты Тамара. Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Фидараты Сослан. Дзӕуджыхъӕуы аивадон училищейы директор, нывгӕнӕг Фидараты Фидар. Поэт ӕмӕ нывгӕнӕг Фидараты Руслан. Нӕ паддзахадон телерадиокомпани «Алани» сӕрмагонд уацхӕссӕг Фидараты Зӕринӕ ӕмӕ информацион программӕ «Вести»-йы бӕрнон редактор ӕмӕ амонӕг Фидараты Маринӕ. Кадджын ӕмӕ нымад сӕ мыггаджы ӕмӕ адӕмы хсӕн сты. Фидараты Хъазбег, йӕ рӕстӕджы нӕ республикӕйы фӕлхасгӕнджыты цӕдисы директор, уый фӕстӕ та акционерон ӕхсӕнад «Исток»-ы генералон директор. Уӕрӕсейы Федерацийы прокуратурӕйы кадджын кусӕг, юстицийы булкъон Фидараты Дзантемыр. Ныфсджын ӕмӕ сӕрыстыр сӕ мыггаг сты ӕфсӕддон дохтыр, булкъон, Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады управленийы сӕргълӕууӕг Фидараты Эльбрусӕй. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Фидараты Маргаритӕйӕ. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг Фидараты Хъазбегӕй йӕ рӕстӕджы нӕ республикӕйы парламенты бюджетон комитеты сӕргълӕууӕг, абон та Цӕгат Ирыстоны паддзахадон исбонады ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министрӕй. Индира, де мкусджытимӕ Ирыстонӕн бирӕ хорз хабӕрттӕ хӕссыс мӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Абоны равдыст дӕр уӕ уынаффӕ уыди, уӕ хъуыды уыди, ӕмӕ ме уый тыххӕй хицӕн бузныг дӕн. Фидаратӕ сӕрыстыр сты сӕ хистӕртӕй, Афӕхъойӕ, Темырӕй, Смелӕй, Японы фырттӕй, Хъазбегӕй, Израилӕй бирӕтӕй ма стӕй сӕ разӕй чи уыди, раздӕр хистӕртӕн уыдонӕй. Уымӕн мӕ мыггаг царды фӕндагыл уыдон сӕвӕрдтой. Стӕй абон мӕхимӕ дӕр чи нӕ цуры, чи абон дӕр уынаффӕгӕнӕг чи у хистӕртӕ. Ирыстоны сӕргълӕууӕг Мамсыраты Таймуразы чиныджы дӕ мӕсыг саразӕг ис ахӕм ныхӕстӕ. Дӕхи тыххӕй бирӕ ма дзур. Цы дӕ, уый адӕм сӕхӕдӕг базондзысты. Ӕмӕ абоны равдысты мах нӕ мыггаг уӕлдӕр нӕ кӕнӕм. Ацы равдыст хъӕуы фыццагдӕр нӕ кӕстӕрты райсом бон цӕмӕй хъуыды кӕной, цы ӕгъдауджын хистӕртӕ сын уыди ӕмӕ мыггаджы кад чи у, дӕлдӕр нӕ фӕлӕ бӕрзонддӕр куыд хӕссой, уый тыххӕй. Уыйадыл зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Сидӕм иннӕ мыггӕгтӕм дӕр. Кӕд уӕ мыггаджы тыххӕй цы радзурат ӕмӕ радзурӕм, уый ис, ӕмӕ уӕм кӕд нӕ программӕйы архайыны фӕнд фӕзына, уӕд уӕ хорзӕхӕй фӕхабар нӕм кӕнут. Нӕ телефон уӕ телеэкрантыл. Фидаратӕ та амӕй фӕстӕмӕ дӕр фидар уӕд. Хӕрзбон, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.